Matalo Samoa Entertainment TV mai pia ile amatano le fo ivayaso ai si mai pafonga. Ita totala tuli lona mata inal savali tele mtanga luengo leo mfalpui le taya ole songo fuol vaso nei ile kwata ile iva ai savali mai loa mai le ofisa anga mai ile moto le malo ile elfo mole se sino le fu ole saltonga isa moi de mamota ole faletele o ye nei ofisa ole malo le taulanga ye pia ole isile tu o faita to sanga taluna tau fia peitai o tonu le komasina fola mtanga luenga o pale mai le sunga o paulongo tino Filippo e tata ona to fa au to sanga le nei wa atua yai le ono sfulu to sanga talu ona sisi le fu a Samoa wa atofa ai le malo le fas le to sanga atua yuni lu o lu ya yuni lu o lu to le fa ya isa sa al sisi nga fu al tato tunu e au fi ai masisi nga fu a nu o mai tu malo na amata moli mawina mai ile masino yuni o talo mua ai tu malo mai kalesia e fa la tonga na amata fa nga solo mai ai lava o sa umalava na sisi nga fu alo no sfulu a Samoa o le toe tuli loa ina o le sauninga fa apitoa le nei li taia o leo ua moli mawina ai le tutu fa malo tangata uma matau fia fo il feo ia ta vale li taulanga a o usuel fa ai li pua leo le vi o le fua. Sauno awa pa au le tau o ne yanga whanua leo mai wa tatau lava o na wha awa waipea ai maiso o le tausanga le nei wa atoa iai le ono se fulu tausanga o le tuto tasi o Samoa. Wa o leo sa ilinga o tupe tu sa manisela wafeta la al company o le Interlink Samoa Limited. O le company le na te whaata wo credit telefonia le tasi o company telefonia le tato tunu. O le mta upule na wha uluane le ofiso leo I whaleata. Pei tai o ta ual komisina lang tanga luengo leo mfal pui le sunga au pa aulongo itino Filippo. Ile le tio polinsia. O le whaaseana wha uluane le ofiso leo I whaleata. Ai o whaasea atu le ofiso so e solinga atu la fono. A o le umale vaia sona te nei. Pei tai. O lo iaima sa longa o le pule o le company. O se whaale tonu lava mai to tonu. Talu, o le whaatupula ia o tupenga o ia o mai tawina le tupua I se taimi. Mai o fa awau pea sa ilinga po suenga iai. O le Interlink Samoa tuftu faina credit. O iai le anga va aile marketing o onanga I cards ma direct top up. E au fiai. Le sa ilia fa saini fa maasani o sub distributor. Ma so tanga e fa atawai. Ma na fa vai mai. Ili tausanga I lua female fitu. E fai ma so tanga I le Varman Company New Zealand le Oceanic Holdings International Limited. Ma le Facey Europe Limited. Saf so ta et fo iai, mo se fam talanga. O tato iai pia le fam sinonga le Italia le fionga le fam sinonga mawalunga Justice va ai. Le tal sanga al tamaono iwa tau sango Australia mfale la tai. Le sunga fa alava au tai iwa o tuuane emia au leo polonga. Safa awalatu ilana lo iai fia malanga ya sila na fa naumalona ai ngai Australia. O le tau sanga lea na matuate ena le tua leo tula iai tama ita ilo ia le official lawyer sili. Talu e onga le molianga o le tamale ai lona sootanga le mafua anga o le mali liu o li e to nua le fi anga wa fenga ile vaitau o aso fia o to sanga wutua nai. O le mta upulea na urwa ite ena ele o tua ia peitai na moli mawina le ifonga sa faatino ile vaveao faatimu ile fi anga wa fenga ilu mama oto ai ngai ana li ua mali liu. Watu atuai le masino se tema o le tausanga ne vala awai le atama ilona fa masinonga.
Ua tapena al malanga al malo Samoa mo Amerika Samoa. Mawhaamaunia mai le fionga te teifono le fas le sunga la aule mali e toa I lunga o le porkalame masanyai le whaka sa TV. O le aso lusu 5, lusu 6, lusu 7, lusu 8, lusu 9 tol sur mal tol tasi. A malanga atuai le tatou ainga le whatutua le atusa mo tasi mo le whelo inga. Mo tatou ainga o le tatou vang whaitu tuila. O le taimi mua lea o le afsanga iai malo e lua. I le tula I mai o le malo fo le fas. E le ngata ina whatau nu oila na malanga na tau pule mai le tausanga utunai. Ai o le awa noa fo I lea o le whailua inga wha le vao Samoa na lua. Ai mua whai le whelo inga wha le malo. I le aso lusu fitu ma le aso lusu vadu. O nai wha o ngai nai le o lea e wha o ngā tuai fo I le whelo inga. Ia, ma le paia maulunga o le whainga malo. Wha poi vanga nai le paia o le tatou motele sae. Te tuila mamanua. Ia wale a fio. I le paia maulunga ia sua ma le vai whanua. Fo mai tulangi. Sa ole masale o mua ma le launi masai lua. Tama le manua tele. Ia ai meise le whale anga fulu. Le whale ula tau tangata ma tau eitu. Le meise le toa na matasi. Ia le paia le whainga maloi. Lau fionga le kovana. Le tena kovana. Lau fiona le pelestene o le sengate tuaolo. Ia tainane le fionga le fongfutalai. Ia le paia maualunga o le whainga maloi o na tulanga whalupe. O le tatalo I le atua. Ia lo whangia I pui fo I tulanga sa mato mai tau watu. Le aso na le la. E whatau nu o le tatou whilo inga. E nganga lava o le tatou whainga malo o le tatou whasoa whale a inga. Yeah. A tau taofi I le malaese na. Malaese nei. A tatou au mai ma avatu. Se tulanga I tala whenga iai le tatou sotoli, ma le sotau au, ma le lima whaatasi ati na whaatasi, sa mo I sasae, sa mo I sifo nei. E manu amitimiti sa mo I sifo mai ngalu mawalunga le whaungo le vaiaso. O le Australia na talia tuai le fesa po le Fire Emergency Services Authority. Pulengo au onanga tine mum whalavla whafose I wala au mai sa matamu whalatai. Peta e la ititi lava, nai whale tonu na moli mawina. Ai le tali mai kom sinon tanga luenga le sunga atanuwasa peto ne maunga na uafisingia le litio Polynesia. O le lipoti atu le na mai lana vaenga nao o itua. E la ititi lava afianga mai ngalu peitai. O lo oriptia fo ia afianga matautu ala ipata. Sa le tonga beach resort mai ngalu. Ai upa maonia mai kom sino leo le sunga awap aulongo itino Filipo. E le aini val au moni fsosani nao o atu le ofiso leo. Peitai le motu sa ai Amerika Samoa. O whailo whala wa itelelo na kovana le manu peleti maunga. Le iaio Amerika Samoa tulanga whalavlau whaafosei po le state of emergency. Matapu ni ai lona malai wa alele whaalewao malo. Ina wa afia le runway po le malai se e ai waa. E o lawa I ofiso le malo I tutuila na whautua ina tapu nia le tu mau. Talua afianga o awala o whale meto tino manu utala whatai. Sano aere ko wana o tutuila manu eto e whaawau whio inga malai wa alele I se taimia mai ai ngā luenga whaleleia. La Samoa Entertainment TV mai pia whapupunga o tamua le aso atayao I le lofo le tua a kasoifuania.